Nanti beda inoe antara Alawiyah dengan Alawiyin. Alawiyin nyan keu Bani Alawi. Nyang Alawiyah nyan keturunan Saidina Ali. Habaib nyang na di Indonesia rata-rata keturunan Alawi, karena le ureuëng hijrah dari nanggroe Yaman. Di Yaman nyoe na saboh komunitas habaib nyang paleng rayeuk itu keturunan dari Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa bin Ali Uraizi bin Pulam, bin Isa bin Ali Uraizi bin Isa Rumi. Isa Rumi nyang keubunoe Ahmad bin Isa bin Ali Uraizi bin Muhammad Naqib bin Ja'far Sadek bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain dan Saidah Fatimah Az-Zahra. Jadi, nyang berkembang isu lawét nyoe di Indonesia tentang masalah peugeuheun nasab-nasab para habaib, karena na tuduhan Ahmad bin Isa nyoe hana aneuëk nyang bernama Ubaidillah. Nyan masalah jih. Jadi, watée Bani Alawi nyoe nisbah kepada Alwi bin Ubaidillah, Ubaidillah anak siapa ikheun? Nah, pertanyakan. Dipeugah putôh nasab. Tapi di dalam Mahli Peuet, Mahli Peuet jeuneuk bab-bab syahadah. Bab-bab syahadah, meunyoe untuk sebut nasab geucukupkan dengan isytihar, masyhur, syuhrah. Di Yaman nyan, Bani Alwi bin Ubaidillah nyan ibarat mata uroe cot uroe. Di meunyoe tapeunafi mata uroe cot uroe lé tanyoe nyang buta, hai patéh lé ureuëng. Tanyoe buta ni dak mata uroe tapeugah hana mata uroe. Nyoe malam tapeugah hana, patéh nyoe cot uroe tapeugah hana. Jadi dalam fikih untuk sebut nasab cukup ngon isytihar, ngon syuhrah. Hana syarat beuna meutuléh lam kitab. Jadi nyang peugah lé Kiai Imad nyan hana meutuléh lam kitab. Lam kitab-kitab mutakaddimin peugah hana meutuléh bahwa salah sidroe aneuëk Ahmad bin Isa bunoe bernama Ubaidillah. Jadi ketika para habaib nyoe nisbah ke Alwi bin Ubaidillah, Ubaidillah itu anak siapa nyang dipertanyakan? Ha, peugah teuk putôh nasab. Ha, di persoalannya tanyoe bék tasikapi, karena nyan pertama lé di nanggroe tempat asal nyan, nyan ka masyhur ata nyan, hana geuingkari deh. Kok tiba-tiba na ureuëng di Indonesia nyang hana pernah geujak keudeh langsung jak peugah penelitian ka geujak ingkari. Di bék roh tanyoe ikut-ikutan lam mengingkari nasab ureuëng Alawiyin nyan, karena han ék tabuktikan teuk. Teukeudi nyoe tanyoe ka leupah taingkar pakri. Sabab salah saboh dosa besar dan malah geuanggap kufur, walau kufur khafi, kon kufur jali, yaitu at-ta'nu fil ansab. At-ta'nu fil ansab, mencela nasab. Tapeubri contoh mencela nasab, tapeugah si pulan kon nisbah, kon aneuëk si pulan. Sama tapeugah Ubaidillah nyan kon aneuëk Imam Ahmad bin Isa, nyan berarti ta'nu fil ansab kan, mencela nasab orang atau menusuk nasab orang, masuk dosa raya. Jadi nyan bék ikut-ikutan, meunan keudeh. Ôm seuaté teuh hai tem, bék tacela gob. Sidang ilah yakin ku gobnyan Habib, nyang meunan kah? Ha, bék tacela, keu meunan keudeh. Tahormati sesama Islam dah ngon jeuet. Nyang bék ikut-ikutan lam mencela. Teukeudi nyoe pakri, ka leupah tacela teuh. Ka tacela takheun meurangkapeue keu ureuëng nyan, ternyata nyoe meuseu zuriat Rasul. Banyak hai tapeutanggung jaweueb teuh. Jadi nyang maksud uroe nyoe Alawiyah ngon Alawiyin nyan beda. Meunyoe Alawiyah nyan nisbah keu keturunan Saidina Ali, meunyoe Alawiyin nyan nisbah keu Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa. Ahmad bin Isa nyoe zuriat Nabi nyang tinggai di Basrah gobnyan. Jadi watée nyan di Basrah na fitnah Syiah, ubena keturunan Nabi dituduh Syiah ipoh maté. Jadi Ahmad bin Isa nyoe geulumpoe Rasulullah geuyue hijrah u Hadramaut. Ha, di gobnyan dudoe berangkat membawa keluarga mamandum hijrah u Hadramaut. Maka di Yaman gobnyan dikenal dengan Imam Muhajir. Makna muhajir, imam yang melakukan hijrah. Ha, hijrah nyan dari Basrah u Hadramaut, dari keturunan gobnyan lahé teuk habaib-habaib nyang na di Hadramaut, di Yaman, dan kebanyakan, sebahagian besar habaib nyan yang melakukan dakwah u Indonesia. Termasuk di Aceh, Teungku Anjong, Teungku di Anjong, Habib Abu Bakar bin Husain Bil Faqih, nyan dari Tarim, nyan dari Hadramaut cit. Ha, di keturunan dari Ahmad bin Isa nyan cit. Nyang tuléh Ratib Attas keturunan dari Ahmad bin Isa nyan cit. Nyang tuléh Ratib Attas, Ratib Al-Haddad dari inan cit. Ha, di Faqih Muqaddam dari inan cit, mandum dari inan. Di sebahagian besar habaib-habaib nyang na di Hadramaut dan di Indonesia, mandum keturunan dari Ahmad bin Isa Al-Muhajir bunoe. Ha, adapun habaib nyang na di Maroko, di Mesir, nyoe kon keturunan dari Ahmad, tapi keturunan dari paman gobnyan, ha, yaitu Musa Kazim. Tapi lagée di Mesir, ramé si habaib, rata-rata keturunan dari Musa Kazim. Musa Kazim nyan teuk meutaloe keudeh keu Saidina Husain cit. Ha, di kon dari Ahmad bin Isa, tapi dari paman Ahmad bin Isa, Musa Kazim. Meunyoe di Mesir hana tradisi sebut Habib, ureuëng Asyraf atau Syarif. Maka di Mesir, lembaga yang menjaga nasab nan jih Naqbatul Asyraf. Kanto jih nan samping kanto Syekhul Azhar, Naqbatul Asyraf nan. Asyraf nyan jamak dari Syarif. Jadi, zuriat-zuriat Saidina Husain nyang na di Mesir, nyan sebutan Syarif. Atau biasa meunyoe ka malem disebut Syekh ju langsung, hana ikheun lé Syarif. Di sebutan Habib nyan, nyan istilah khas di nanggroe Hadramaut. Karena habaib nyang na di Indonesia rata-rata dari ideh, ha, ka inoe sebutan Habib cit. Ha, jadi beda-beda nanggroe, beda nanggroe, beda sebutan. Tajak Maroko hana sebutan Habib, ha, Syarif paléng. Ha, di Mesir lagée nyan cit, di nanggroe-nanggroe laén termasuk di Madinah kan, jareueng na sebutan Habib. Habib nyan khas Yaman. Nyan pih dudoe watée masa imam pengarang kitab, pengarang Ratib Al-Attas. Watée awai hana, abad ke-10, ke-11 Hijriah. Ya, awai-awai hana, ambil lagée Syekh Abu Bakar bin Salim, hana ikheun Habib Abu Bakar bin Salim. Syekh Abu Bakar bin Salim juga nyang udeb abad ke-8. Soulom di Faqih Muqaddam, hana istilah Habib, Habib Faqih Muqaddam, Faqih Muqaddam nyang gelar nan nyan Muhammad bin Ali. Jadi istilah-istilah dudoe, sebutan dudoe. Ka kan? Jadi beda antara Alawiyah dengan Bani Alawi. Bani nyan ibnu makna jih. Bani bin, nyang di Makkah bin Daud nah. Na ureuëng na pernah jak umrah kan, Ma'ruf bin Daud. Ha, bin Daud nyan aneuk keturunan Daud. Jadi meunyoe bak tanyoe kan ibnu dakheun, ureuëng nyan Bani, Bani Abbas cit, Bani Abdul Muttalib. Di Bani Alawi keturunan dari Alwi, nyang meunan maksud jih. Nyang Alawiyah nyang laén lom.